Aja ngathorwui Bible kapā hili rāngarummida khalei nathum saikorali Varewui sokhami ngasāranu. Ajawui Bible text na Matthew chapter 12, verses 46 to 50 hi pāngarumsa. Jishuna mibingli tamchithei mahunglakha, yanglu, awui ava eina achinā ngarā ayarli rānganingda ali chān ngahānngaida rāngathinga. Chieina mi akhana ali hānga, yanglu, nava eina nachinā ngarā nali chān ngahānkida ayarli ngaraili. Kha ana ali ngahānkai, khipāna ishāva kala khipā longna ichinā ngarā khala? Kala ana awui sākhangatha vāpāng chizi vāda hānga, hili ishāva eina ichinā ngarā leili, kaja kazingramli khalei iwui Avāwui kaphaning kasā chi ikatona, izarvana kala ishāvana. Nganākhui kahai nathum saikorali Varewui sokhami ngasāranu. Ningshilāk haira.